Tcuh lo a miˬ teˇ pawˆ laˇ leh, yaˇ k'awꞈ to kiˇ lo, na lo overlook hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ca ngaw kiˬ piˇ lo, a ve teˇ hpaˍ shiˍ leh, a meh a ceh ceh yaˇ k'awꞈ to gaˇ shehˉ sheˍ haw. Mvuhˇ haw a kaꞈ ca suꞈ toˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw. ไปเลย ค่อยๆ ไป Ngaˬ dawˇ ve Kaˇlaˇ hk'a pehꞈ te chaw Kaˇlaˇ lo sha chehˇ lo leh, awˬ taw awˬ taw neh htawnˍ leh video post te a shaˍ. Gawˬ daꞈ jaˇ law k'oˆ ve. Hello, ngawˇ chi a htoꞈ suh ve le. Maˇ shiˍ, a nyi mawˇ miˇ lo cawˇ sheˍ mehˉ leh, awˬ meh a maˇ shiˍ, suh viˉ neh daˇ jaˇ la ngawˉ sheˍ awˬ leh, awˬ htaˇ ngawˉ sheˍ leh naˍ miˇ haˉ viˉ neh te sheˍ la. Meh daˇ laˇ ve a te la. Meh daˇ laˇ te a meh naˍ miˇ haˉ, naˍ miˇ haˉ e. Chaw yaˇ ve a shaˆ te leh la. Yoˬ meh, nawˬ nyi a video htawnˍ la heˆ, naˆ uˉ te leh k'ai lo ngaˬ ve dawˇ la dawˇ la. A nyi hk'awˇ mvuhˇ yeˇ mvuhˇ haw laˇ leh, miˉ piˇ la pa hpawˇ la. A ve a ca paw laˇ leh a ve, bon paw ma shiˍ leh, a geh a shaˆ gaˇ te leh, awˬ ve awˬ na awˬ hawˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te te leh ngaˬ nyi heh chaw mawˇ leh, ngaˬ heh sheh g'aˇ pawˆ daꞈ ve a la nyiˇ hawˉ hk'awꞈ gaˇ ve ma hk'awꞈ. Yawˇ nyi a le 70 hk'awꞈ hpaˇ ngaˬ le 61 hk'awꞈ gaˇ ve. A law law chi hk'e te chaw mawˇ yaˇ k'awꞈ ca tuˇ leh, daꞈ heh awˬ yaˇ piˇ daꞈ heh quality time, ใช้เวลาคุ้มค่า k'oˆ ve, quality time Htaiˇ hkawˇ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ ve, daꞈ ve awˬ yaˇ chaw mawˇ a nyi maˇ kiꞈ maˇ mvuhˇ. Chaw yaˇ shiˍ leh heˆ nawˉ pawˆ taˇ pawˆ yaˇ heˆ leh a nyi maˇ g'a taˇ. Gawˬ leh mvuhˇ yeˇ la piˇ te gawˬ leh law. Teˇ htawˇ naˆ htaˇ lo gaˇ ve ngaw ngaw mvuhˇ cha cha heˆ.